jo. Ako non lason aroi nangpuk pon thu eli lo jo. Tovar ke avelo lake. Lak lang thak si dam nangpo, bike ko dam nangpo jo. Longlo jo. Jo, jo. Bike dam nangpo jo lang. Karbi Anglong arat don aphan sitame kardom pajir-iklo. Kardom. Si don marlitum non abang ke nelitum Singhason ahavar, Jirka Ingti arong, si halabangso arong nelitum KSA pen patirpi ponsi education awareness program ladak bi ponpo. Si non abang ke nelitum tovar beng alo jo non kedo. Jo. Akhai atum ta vangbomlo. Si nelitum bor-i nangkok ko namang haladak education lekpik lang. Si labangso ajoine si nelitum abang ke KSA pen dam nangkoklo. Si don marlitum lapu, alangli ke lapu kedo ahavar lo. Si nangli men chethan un-e ma? Neli men Sir Tokbi. Sir Tokbi. Lapen ke nanglitum kosonsonsi lapu ahavar kedo pen mane kachi-face longlo mate lapu kepho longlo la rat atum aphan chethan un-e ma? Lapu ma nelitum kedo abang ke sungolo the Karbi atum ke inglong si do ati tipo do nangkoklo jokje de lamthang arong ko tovar ave ta pusi do relo. Lapulo. Lasi don marlitum, ilitum kachinghon ke kenangsot, lasi so Karbi do-an ilitum chinghon lonang, dorapet lonang, lasi isi choningri abang ke la ali abang PRP det asonte me parpikji, alanglitum kesung pen asapso eson son nivet pusitame jok ponpo. To lasi nanglitum lapu nanglangdun bomnon, hadak kosonson ma ahavar nanglitum aphan nangklanpi ponpo. Yo, lapu Ruka Vlogs alangli abang ke bike bike bong mati di, amat alangli channel apharman ke neli si vlog bonai pon bomlo yo. Lang yo tovar de, tovar, tovar jo. Tovar, oh, tovar tu ke chethan joklo lor nam jo. Jo. Jo lang yo jo. Kevang det policy lapu hedi. Mane EM punon, mane MAC punon, amethang atum asi lapu kachevang aphan hedi. Chevang mo remset pute itum aphan man, itum ke jo la-an ta hedi. Itum nang ke bike le dota kali, tangka ma le dota kali, bonsitame itum ke khei apharman chiklem nangkok ma jo. Lake itum responsibility, itum a-duty lo ma didi. Man na itum nangkoklo. Lasi tovar abang ke jo. Than ta de. Repeat rat boni ke la tovar alam si. Athema tovar le ni avet ni itum pal anang pale un-e ma didi. Lasi tovar alam abang ke nangkoklo de. Lapen halapu nelitum aphrang dambom abang ke Diphu District ahin penlo, alanglitum sitame la-an khei apharman keklem nangji pusi matha pensi alanglitum ta Diphu pen vanglo. Lapen pini program apachunji aphan alanglitum pusitame chesik dinglo. Lapen non itum jo dambom dambomlo jo. Ako nelitum api ta dolang, gari humi dolang. Ako aphrang kedam atum adopiklo. Mane tovar hai ping mati di, mane yo. Urun ta belong klek tu, ini ruku. Lo ruku. Tadi nang itu bike ko am beli. Ruka Vlogs. Lapen atum ta dopik. Jo, choi ke lo nang aji ke bos no bepilo. Non camera along besi di vlog ling non ta ahok reality along hedi so choi ke aduk ma duk lo kuchu phone non dia la aduk lo. Ako jo non ta jo nelitum jo. Ako non lason aroi nangphuk pon thu eli lo jo. Tovar ke avelo lake. Lak lang thak si dam nangpo, bike ko dam nangpo jo. Longlo jo. Jo, jo. Bike dam ko lang. Jo, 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 jo. Ani jo. Theklong ke di, tovar theklong bo. Tovar ave pulo ke. Tovar along si di, tovar angbong si aroi ra koi plut. Ako laso aroi athak le tovar le kaslam ta kali. Dak aroi pensi dam plut, dam plut lo. Jo. Tovar keme-ong alanglitum ke khusi tan lo jo. Tovar hedi, lang jo. Alangtum kane chipaduk jo, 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 jo. Thang le, thang le, thang le. Oh, video. Amun jako la alam arjuji ko. Non abang ke kopi arong le nanglelo yo. Rong lo pon pon sami yo. Lake rong lo. Lapen Ruka Vlogs kelang channel atum pusitame chinilo ke lapu pirthe ke. Lasi nanglitum ta lapu pirthe vanglonglo ma, vanglonglo pulote ta comment pen nangsan ik tha. Laso arong koson ma, tovar me ma haino ma nangtum ta chinilo ke. Don marlitum, aduk le yangplung pusitame nanglitum aphan mesen video nangpaklang ponpo jo, lapu nangparting bichan bo dene jo, ha jo inglong. Ninung kedo ke inglong, Karbi Anglong. Beautiful land pu nangtum chinilo mati di jo. Lapen ke ilitum along nangchetongdun non ilitum damrapet, halabangso education awareness program along. Kedam rapet ahoi ilitum kachinghon nai sir, alangli District Committee Diphu, alangli aphan eson sonni alam arju ponlonang lapen ke alangli kopisi labangso ahavar aphan alangli kipu kangtung ma, la le lang ponlonang don marlitum. Tangte kardom, aphrangsi kachinghon alangli korte aphan sitame akiro pilo. Pini pi apotsi lapu-an adim along sitame ilitum keduk kesung kachingthang pen vang nangkok ma pulo tangte Karbi Anglong kapaphrang nangji, kachingthur nangji lapen keklar nangji pulo tangte jasemet pet neli jongjong ahin pen kamatha dam pulo tangte education abang ilitum paphrang nangji pu kamatha pen labangso athepi ensi nelitum education awareness campaign pu athepi ensi nelitum Karbi Lo Charli Asong pen patirpi ponsi Singhason mate la Singhason constituency under si nelitum purilo. Laso adim along abangke Jirkat Ingti pu arong. Nelitum la Longnit pen Siloni kevang atovar si nelitum vanglo, labang nelitum chethan joplo lo pu neli non video enbom akehai sitame alangli aduk angselo, nelitum sitame gari ke kejang abatai batai lo sitame lapu-an along pen sitame nelitum kemang abangke kacharli ahin nat paphrang nangji pu amen pen nelitum dode sangse sitame lapu-an methang asai sonsuri chi-u tekangkok pen sitame vanglo. Lapen neli kipu ponpo abangke jasemet pet neli Council kachari mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari ladak ke methang MAC pi ta kalilo, EM dotanglo, akehai Amarsing Tisso alangli ke Land and Revenue EM lo. Lalo pulo tangte non ason labangso atovar ke nelitum abangke first lang kevang long pulo. Sitame ladak abangke kedamji helopik lang, non nelitum ghonta isi bak nanglang kedam loksi. Pulo tangte keso ke-un-e laso atovar si chelengji, delivery case pen chenglok, kaprek kaprek akeso pen chenglok. Lalo pulo tangte neli jasemet pet kejongdamji pu abangke lake kedam isek si amonit abang achethe avedet jima pusi matha dam. Athe pi apotlo ma pulo tangte tovar abang lake chethan si jokpo. Laso adim along pen alangli ke Karbi Anglong Autonomous Council along EM kelongdun ke piningkan chot pu kalilo. Aningkan abatai, batai hini kethom lason sitame alangli dolo. Lasi neli jasemet pet alangliphan isi a-message kipi kangtung abang ke lalo. Alangli halaso angdeng an jongsi ledamlo pulo tangte labangso atovar ta asapso initiative en asonte pusi neli alangliphan pachini pon ingtung. Si lapu-an lam than pensi neli lamthe abangke ripon-ik chalo. Choro parpik anlo. Lapen alangli along motor nangkahak atim arun abang pu alangli le. Lapen ke non abang ke nelitum kedam thupo. Nangpaklang ponpo. Alangli ke lapu Jirka Ingti arong asor lo jo. Kopusonsi nelitum kevang ma nangpaklang ponpo, bike thu ke ekdom keter ter thu ke jo, lok susa lo jo. Ekdom. Ekdom bike det delo, lapen ingreng venglo. Ingreng venglo ta kaphang ok ong lo thu. Afen cheyaplo. Anke ne bang ta jo, hai men thu ke langmet tan lo ne kevang thu ke. Ekdom hairstyle ta pakka lo. Ekdom cheso laplo, yang thu chivit laplo. Son ibon pu mathathelo. Singhason pu amen ta jumesen ma didi ahavar amen ta amat amen ateng te lasonsi ibon ma cheso laplo. Arloso ta dopik ibon pelo ne bang matha bang hedi. Amat jo ekdom nangcheso pame ma hedi dak bang nanglok ru jo. Aduk thu ke. Lo thangthelo, lapu nanglangdun bom, nanglitum tame chinipo, labangso havar kosonson ma. Sting Energy, Sting Energy, Sting ta long long de, ta hapu, hapu. Ador bang si sochat. Kono la bang, kono ador ke? Thomkep. Thomkep. Itum ada kono 25 yang te? 25, 20 la long. 20 la long. 20, 20. Mane maximum hapu 25 hapu long di. Sting Energy. Tovar haino pik mati la selang itu. Masih Sting jun. Sting lang jun, jun lo. Jo la sorleng nangpardun nanglang ni ma. Woo, cho. La hello. Ilitum kachinghon nai Karbi Anglong, Anglong lo la hello. Yo. But ke lak do de don marli tu. Nelitum isi Ador sunai ahormu thekang longloklo nelitum lasi. Hadak abangke long anglong abang kephurloklo. Lasi dak abang ta jo asap so kephur hoilo bon jo jo. Ik. Ekdom camera pen abang klaro eder me di lang langno dak lason ta. Mesen ano dei kopine ador so ahormu lo la. Ainghan ta ke-ik so. Lasi materials dopik lasi Karbi Anglong aphan ke hedi lasi belek belek state lapen country atum an hedi dak si nangpangthek alo. Lasi nanglitum sitame chini nangpo lasi ilitum Karbi Anglong aphan ke kacherai kenangsot lo. Kalima don marlitum. Lasi non nangpaklang pon thubompo nelitum ako damthupo. Helo hoi lang thu dam nang na. Lang pon bom, nangpaklang pon bompo don marlitum jo hu lahai. Jo. Lason thakthak kevang tang nelitum ongpik ano hu jo lang hat hat jo. Oh, jingreng veng an po bon ke. U jo, u jo, u jo, u jo, u jo. U jo, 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 u jo. Ha, non abangke adon rilo, labangso arong adon rilo jo. Jo, aroi langmepik lang chithing thuke. Wo, wo, wo. Oi, job chalo bo. Labang ya klam lang ya. Lahelo songja potum delo dai. Longlo. Short, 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 short bo. Yang doi jur sob lo duk thuke. An chepu ke dei, an chepu, an chepu, an chepu, an chepu, an chepu, yo pu bang sar atum lo yo. Sar atum lo, sar atum, sar atum, sar atum, sar atum. Singhason MAC kaparlo pini nelitum dak Jirka Ingti arong an nangpale pen Karbi Lo Charli Asong labangso bitung pen nangpale si non abangke dak, kechong de. Kechong de no. Abangke. Okay, don marlitum, neli channel kelang arat do-an aphan sitame nangthan pachinipo. Neli akai abang ketok asang mate ketok asok pen an kecholong abangke. Jo. Non non ne bihek pen lo kecholong, ne hem ta tok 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 he netum hem ta. Sitame non arjiding klui non ne the-o an pen ke jo. Non si kecholong. Tovar arong along kesar nai lo. Non abang nelitum choran mate an pusi pulo, an kecho abangke tanglo ekdom, pura bindas lo. Amat non abangke nelitum mai dopo sana. Vive. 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 Vive akur ke? Akur Rongphar. Vive Rongphar. Labangso arong lo. Mate nangkedo chenglo lahai dak kedo non ayang phong the-o pusitame pu alangli si ke-e kanglo ladak abangke non abang thepikpiklo. Arta abangke ningkan thori sira krepho an yo. Ahem asor aphanta em det tha. Lapen ke alangli men abangke Vive Rongphar lapen ke alangli chor ta dolang non ladak si dolang. Alangli pusitame sarpi anlo. Yo. Ula alangli ke. Kasang Ingtipi. Si don marlitum non abangke ilitum kachinghon nai President Sir, labangso Jirka Ingti arong along non abangke speech mate lamthe jai boilo. Si neli channel along abang alangli speech pi abang thekpon longledetpo. Sitame alangli speech pi labangso Jirka Ingti arong along speech kipi mate lamthe kejai. Jongsi nanglitum arju ingtungduk mate lang ingtungduk pulote Samson Official pu alangli YouTube channel along theklong don marlitum. Dei. Marlitum, kadokave aphanta kachesong kardom pajirlo, lapen ke labangso video abangke la-ansi ington pon-ik kokpo, jongsi ne channel kelang milang pulote subscribe non, bell icon ber non, ke share abang te neli don marlitum. Lasi kurvangthu kadokave ta next video along mane chetongthu nang, tata. Oi, buang le na. Oi, buang le na.